Ulwaphulo-mthetho olujoliswe kwabasetyhini olufana nodlwengulo, ukwendiswa ngenkani zizinto ezijongene namawakawaka amanina ahlala kwiilali zaseMpuma Koloni. Iinkcukacha-manani zakutshanje zibonakalisa ukuba isikhululo samapolisa saseLusikisiki sibhalise inani eliphezulu lodlwengulo kuzwelonke. Inkciyo ikhuthaza ukuzigcina kweentombi zinyulu. Ngokuba yinxalenye yenkciyo, ezi ntombi zikholelwa ukuba zingajongana nayo loo mingeni. Zininzi izinto esizifundiswayo enkciyweni. Ndingabala ndithi imbeko siyayifundiswa, indlela yokuziphatha, intombi yoba ihlala njani, ithetha njani, zininzi. Ibalulekile le nto singayo apha, iyasigcina, iyaluthoba izinga lokumitha kwabantwana abaselula, iyathoba izinga leziyobisi, njengoko sisazi okokubana abantwana bahlangabezana neengxaki zokokubana basweleke bebancinci, begetyengwa, bedlwengulwa, bexhatshazwa ngokungenalusini. Kodwa kukho iingcebiso zokuba namakhwenkwe azibandakanye nenkciyo ukuze akhule ngamadoda alungileyo ekuhlaleni. Bendifuna ukuthi abantwana bethu babuyisa embo, bafundiswe ngokuba bavela phi, imvelaphi yabo, nokuba sibaqokelele bangayi kwiziyobisi. Njengoba silapha nje siyasebenzisana no-social development, siyasebenzisana no-health, siyasebenzisana nawo wonke amasebe a-relevant for ukuncedisana nabantwana bazi amalungelo wabo. Inkciyo ayijoliswanga kuphela ekuzigcineni kweentombi. Abathatha inxaxheba kule nkqubo baxhotyiswa ngezakhono zokuziphuhlisa. NdinguFundiswa Mhlekude kwiindaba.